þarft einhverju sem getur bjargað þér. Þetta getur skárað sjálfur. Ég ætla að reyna. Ertu búin að fá okkur skrítin mál í kvöld? Skrítin mál? Hvað er eitthvað var í þetta? Kannski hættu að nota þetta sem skot? Langar heldur ekki að tala við þig. Svo er Óskar ástöngin af dýralækninu sínum. Nú? Og ég er ekki ástöngin af dýralækni. En ætla við hittist ekki fljótlega þegar að Otto kemur í röntgen? Já, það var ekki laust fyrir ný haust, þannig að það er nú eitthvað í það. Ef við getum komið inn einhvert kvöldi eftir lokun, þá geti ég gert þetta. Engar ágjör, það verður alltaf leið meðan allir haust, sko. Þetta er hún fóna á stúröknum fötunum fyrir fram að því og þú sagði bara nei, takk. Þú erum í fötunum, já, ég misti því. Þú ert glataður. Nú er þið ríkur rassar mín. Ríkur og rassir! Já! Það virkar ekki, það eru bara útrunar eða. Það er ekki afmæli. Ég á ekki afmæli. Þú eru búið að taka að þér fót og gelda þig að hann býður henni út. Þú eru búið að gelda. Otto. Sorry.